Zomite pen a taktaka a gahkhiat pen ki-awlmawh lua. I sermon-te uh zong a tamzaw ngai le uh cin, Zomi sermon-te pen mihoih nading ciang, sikan neih zawh nading ciang, gual phak nading ciang, leitunga mi phak nading ciang kinak gen ahi ve. A gahkhiat ciang kinak gen. Tua hanga zu le sa khawng zong nak gen lua ahih man, zu dawn lo kham theih hi loten mawhna nei lo bang kisa liang. I telsiam hia? Pawlkhat bangin a piangthak theih nading uh a ginat loh masak ding sakha liang. Bang hang Zomite pen a gah bekbek ki-awlmawh lua. Ahi zongin ah a sungtawng taktak Pasian tawh kizop lohna pen awlmawh masa lo kha i cianga, kem khawng zong i va lut teh hang a gah pen a gah dan pongsan ung om pong mawkin kal thum kal li val daih lo. Bang hang a zung man lo ei cianga. I telsiam hia? Tua mana a ni masa ni a i gen, a zung a man nadingin ah Jesu tawh kizop, hotkhiatna i cih pen Jesu tawh kizopna hi a, Jesu tawh kizom leng a gah hong man toto ding hi ci ve maw? Tua hi lo hileh, Jesu tawh kizopna hi lo hileh, a taktakin a gen leng, sikan neihna tawh kisai-ah Kawlte pawlkhat, Mangkangte Pasian um lo pawlkhat le Kalate milim bia pawlkhat sang en sikan nei lo zaw hi ve. Mihoih nading ciang, hauh nading ciang, hauhna bek Pasian thupha sa i hih leh Zomite in thupha sang vet lo ei ve. America, Australia i tung zonga mi nuai-a nasem hi lel ei ve ei. Tanglai kammal zang ding leng mi sila ki lel ei ve. Ahi hang thupha i cih pen Late sungah David in a gen mah bangin, Pasian a mawhna a phawksak loh mi, Pasian in a mawhna a maisak mi, Pasian a mawhna a thuk loh mi, Pasian tawh kizom mi ahih leh bel thupha nak san mahmah hi ve.